hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic yietc zungv, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi benx longx haic nyei ziangh hoc, longx haic nyei hnoi, dongh mbuo aengx duqv nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz. Ih hnoi mbuo aengx borqv jienv hoqc hiuv taux Ging-Sou nyei waac yiem Da'yietv Ko^lin^to da'faam zaang 16 mingh taux nyei 13 yiemc. Mbuo borqv jienv jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo duqv hoqc taux 15 yiemc. Ih hnoi mbuo aengx jiez gorn yiem 16 yiemc mingh taux nyei 13 yiemc. Se gorngv haaix dauh mienh muoz-doic maaih Ging-Sou nor, gunv koi Ging-Sou daaih caux jienv yie doqc. Mv baac se gorngv haaix dauh oix zuqc zoux jienv gong, mv gaengh duqv kungx zueiz njiec muangx Ging-Sou fai koi Ging-Sou nor, mv benx haaix nyungc, mienh muoz-doic aac, gunv muangx jienv mingh duqv nyei. Liuz nor, tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo aengx haih manc-manc bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac orqc. Da'yietv Ko^lin^to ndau wuov da'faam zaang 16 mingh taux nyei 13 orqc, yie oix doqc Ging-Sou nyei waac ndaangc orqc. Meih mbuo maiv hiuv fai? Meih mbuo se Tin-Hungh nyei singx dinc. Tin-Hungh nyei Singx Lingh yaac yiem meih mbuo gu'nyuoz. Se gorngv haaix dauh zoux waaic Tin-Hungh nyei singx dinc, Tin-Hungh oix mietc wuov dauh, weic zuqc Tin-Hungh nyei singx dinc se cing-nzengc nyei. Meih mbuo yaac zoux ninh nyei singx dinc. Haaix dauh maiv dungx nduov ganh. Yiem meih mbuo naaic maaih haaix dauh ziux ih jaax nyei za'eix funx ganh maaih cong-mengh nor, wuov dauh oix zuqc nyiemc ganh hngongx cingx daaih za'gengh haih maaih cong-mengh. Weic zuqc baamh mienh funx cong-mengh nyei, Tin-Hungh buatc se hngongx nyei. Hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, Tin-Hungh longc cong-mengh mienh nyei cong-mengh zoux koux hlopv ninh mbuo ganh. Aengx maaih joux waac gorngv, Ziouv hiuv duqv cong-mengh mienh, hnamv cuotv nyei sic se maiv lamh longc. Yiem 21. Hnangv naaic, maiv dungx zorqv haaix dauh daaih bungx waac-maux. Maanc muotc benx meih mbuo nyei, maiv gunv Baulo fai Apollo fai Bide fai naaiv norm baamh gen, maiv gunv ziangh fai daic, ih jaax hnoi fai nqa'haav hingv, yietc zungv se meih mbuo nyei. Meih mbuo yaac zoux Giduc nyei, Giduc yaac zoux Tin-Hungh nyei. Bun mbuo lomh nzoih nqemh m'zing daux gaux, tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh tengx mbuo haih mengh baeqc naaiv yiemc Ging-Sou orqc. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh hnamv haic meih, weic zuqc meih hnamv yie mbuo ndaangc, bun Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, tengx fiqv yie mbuo nyei zuiz, tengx nzaaux nzengc yie mbuo nyei zuiz. Weic naaiv yie mbuo cingx daaih jiez gorn hoqc hiuv duqv hnamv meih, yaac hoqc hiuv duqv hnamv ganh dauh, weic zuqc meih bun meih nyei hnamv yie mbuo ndaangc. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo qiemx zuqc Ging-Sou nyei waac, oix mengh baeqc naaiv deix Ging-Sou nyei waac dongh benx Ziouv nyei zien leiz. Tov Singx Lingh ganh tengx yie mbuo, koi yie mbuo nyei hnyouv, bun haih mengh baeqc Ziouv nyei zien leiz, yaac bun Singx Lingh dorh jienv yie dongh taan naaiv yiemc Ging-Sou, haih buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, joux-joux waac gorngv daaih za'gengh yiem meih Ziouv Tin-Hungh daaih, weic haih tengx duqv yie mbuo mienh muoz-doic dongh guangc ziangh hoc muangx dienx taaih muangx naaiv yiemc Ging-Sou nyei waac, bun ninh mbuo zipv Ziouv nyei fuqv, Ziouv nyei baengh orn buangv nzengc ninh mbuo nyei hnyouv, bun Ziouv nyei zien leiz haih yungz ninh mbuo nyei lingh wuonh, weic zuqc naaiv se Ziouv nyei zien leiz, lingh wuonh nyei hnaangx, haih tengx duqv yie mbuo Iu-Mienh nyei sienx fim. Dongh maiv gaengh sienx nyei haih sienx Yesu. Dongh sienx liuz Yesu nyei mienh haih henv faaux, jorm hnyouv faaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Ih hnoi yie mbuo tov kaux bangc meih oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, yie oix gorngv taux nyei hoc dauh ih hnoi se Giduc mienh fai sienx Tin-Hungh nyei mienh se zoux Tin-Hungh nyei singx dinc. Mienh muoz-doic aac, se gorngv ih hnoi meih dongh sienx Yesu nyei mienh, bun cing meih nyei maengc benx Tin-Hungh nyei singx dinc. Se gorngv ih hnoi meih sienx kaux Ziouv Yesu, meih goiv hnyouv sienx Yesu liuz nyei mienh, maiv gunv meih yiem haaix norm jiu-baang, yiem haaix norm deic-bung, maiv longc jienv, meih se benx Tin-Hungh nyei singx dinc. Meih hnangv naaic sienx nyei fai? Weic naaiv se gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei singx dinc, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux naaiv buonv Ko^lin^to se lengc jeiv fiev daaih bun taux sienx Yesu nyei mienh, dongh yiem Ko^lin^to jiu-baang, liuz bangc naaic njaaux taux zien leiz nyei jauv. Liuz maiv daan weic Ko^lin^to nyei Giduc mienh hnangv, yaac fih hnangv nyei weic mbuo ih jaax hnoi nyei Giduc mienh. Liuz cingx daaih bun mbuo duqv hiuv gorngv, mbuo dongh sienx Yesu nyei mienh, mbuo se zoux Tin-Hungh nyei singx dinc. Zoux Tin-Hungh nyei singx dinc oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Tin-Hungh nyei singx dinc se hnangv haaix nor? Tin-Hungh nyei singx dinc mv zeiz dongh hnangv mbuo bieqc hnyouv taux baamh gen ih jaax hnoi dongh mbuo buatc benx hnangv jangx leiz-baaix dorngh fai leiz-baaix biauv. Weic naaiv singx dinc naaiv norm eix leiz se gorngv taux mbuo sienx nyei mienh, mv zeiz benx leiz-baaix dorngh dongh benx longc ndiangx zeix fai longc ndiangx zoux daaih fai longc ndo wuov la'bieiv ceix faaux daaih. Naaic se leiz-baaix dorngh, leiz-baaix biauv, zoux leiz-baaix nyei dorngx. Mv baac singx dinc dongh mbuo gorngv taux fai jiu-baang dongh Ko^lin^to gorngv taux nyei se lengc jeiv nuqv taux sienx nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv mbuo cingx daaih zuqc bieqc hnyouv gorngv taux jiu-baang nyei eix leiz. Jiu-baang se gorngv taux mienh. Jiu-baang maiv zeiz gorngv taux biauv, maiv zeiz gorngv taux ndiangx fai leiz-baaix dorngh. Weic naaiv Tin-Hungh nyei jiu-baang fai Tin-Hungh nyei singx dinc se hnangv haaix nor? Ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou a'jang mbuo doqc liuz da'yietv Ko^lin^to da'faam zaang 16 mingh taux 23 yiemc. Mbuo se zoux Tin-Hungh nyei singx dinc. Tin-Hungh nyei singx dinc, da'yietv, Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem mbuo gu'nyuoz. Mienh muoz-doic aac, peix fuc haic zeiz nyei fai? Tin-Hungh nyei Singx Lingh hnangv haaix nor yiem mbuo nyei gu'nyuoz? Weic naaiv yiem 16 yiemc Ging-Sou gorngv, meih mbuo maiv hiuv fai? Benx mingh duqv nyei oc, gorngv Ko^lin^to jiu-baang maiv hiuv. Weic zuqc se gorngv mbuo doqc jienv mingh mbuo buatc taux yiem wuov jiu-baang nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh caux mingh hienx auv hienx nqox, fai mingh baaix miuc-fangx, fai zoux maiv cing-nzengc nyei jauv. Weic naaiv ninh mbuo maiv mengh baeqc taux ninh mbuo ganh nyei ziangh maengc, gorngv ninh mbuo se benx Tin-Hungh nyei singx dinc, cingx daaih longc ninh mbuo nyei ziangh maengc maiv puix duqv benx Tin-Hungh nyei singx dinc. Weic naaiv Baulo sai-diex cingx daaih gorngv mbuo yietc zungv dongh sienx Yesu nyei mienh se zoux Tin-Hungh nyei singx dinc. Zoux Tin-Hungh nyei singx dinc se da'yietv maaih Tin-Hungh fai maaih Singx Lingh yiem mbuo gu'nyuoz. Weic naaiv 16 ninh cingx daaih gorngv, meih mbuo maiv hiuv fai? Meih mbuo se Tin-Hungh nyei singx dinc. Tin-Hungh nyei Singx Lingh yaac yiem meih mbuo gu'nyuoz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi se gorngv meih sienx Yesu liuz nor, meih nyei ziangh maengc se benx Tin-Hungh nyei, fai meih nyei ziangh maengc se maaih Singx Lingh yiem meih nyei hnyouv gu'nyuoz. Mbuo jangx duqv nyei fai? Dongh mbuo goiv hnyouv sienx Yesu nyei ziangh hoc, mbuo laengz nyiemc zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv wuov norm ziangh hoc, mbuo cingv fai mbuo koi mbuo nyei hnyouv, mbuo daux gaux tov Ziouv Yesu bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv zeiz nyei saah? Dongh naaiv norm ziangh hoc, dongh mbuo koi mbuo nyei hnyouv sienx Yesu wuov norm ziangh hoc, mbuo daux gaux nyiemc Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv liuz, bun Yesu bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv wuov zanc, naaic se Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong bieqc daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv caux mbuo yietc liuz yiem. Mienh muoz-doic, weic naaiv Baulo sai-diex cingx daaih kuinx Ko^lin^to nyei jiu-baang fai sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv ninh mbuo se zoux Tin-Hungh nyei singx dinc, dongh maaih Singx Lingh yiem ninh mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Mienh muoz-doic aac, da'yietv Ko^lin^to da'luoqc zaang 19 mingh taux 20 gorngv, meih mbuo maiv hiuv fai meih mbuo se Singx Lingh nyei dinc? Tin-Hungh bun daaih nyei Singx Lingh yiem meih mbuo gu'nyuoz. Meih mbuo nyei sin se maiv zeiz meih mbuo ganh nyei, se Tin-Hungh nyei. 20 yiemc gorngv, weic zuqc Tin-Hungh maaiz meih mbuo jaaix haic. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc longc meih mbuo nyei nor sin taaih Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh maaiz meih maaiz yie jaaix haic weic longc Yesu nyei nziaamv, longc Yesu nyei maengc maaiz meih maaiz yie cuotv daaih yiem zuiz nyei buoz-ndiev, yiem Saadaan nyei buoz-ndiev, liuz maaiz mbuo benx ninh nyei, mv zeiz mbuo ganh nyei. Yiem naaiv mingh dongh mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo nyei maengc se benx Tin-Hungh nyei maengc, mv zeiz mbuo ganh nyei maengc. Maaih ziex dorh mienh bieqc hnyouv dorngc, sienx liuz Yesu yaac mv kangv bun Tin-Hungh gunv ganh nyei maengc, funx ganh caux ganh haih gunv ganh nyei maengc. Mienh muoz-doic, dongh mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc, Tin-Hungh maaiz mbuo jaaix haic. Weic naaiv, Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, weic bun mbuo longc mbuo nyei maengc taaih Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, mbuo longc mbuo nyei maengc taaih Tin-Hungh. Meih sienx hnamv mangc gaax, meih sienx liuz Yesu, loz-hnoi meih nongc buoz zoux pa'li-plaaix ndouv zinh, buov in-mbiaatc, zeiz nyei fai? Naaic se bun Saadaan longc meih nyei buoz. Mv baac meih sienx liuz Yesu, meih oix zuqc zorqv meih nyei buoz dongh ndouv zinh, buov in-mbiaatc, zorqv daaih zoux kuv sic bun Tin-Hungh longc. Hnangv nor, longc meih nyei buoz zunh kuv fienx. Dongh meih mv gaengh sienx nyei ziangh hoc meih longc meih nyei buoz nyienz paaiv, zeiz nyei fai? Nyienz paaiv. Mv baac meih sienx liuz Yesu oix zuqc longc meih nyei buoz hnangv nor zunh kuv fienx bun mienh hiuv duqv kuv fienx. Naaiv se longc weic taaih Tin-Hungh, zeiz nyei fai, mienh muoz-doic? Loz-hnoi mbuo mv gaengh sienx Yesu nyei ziangh hoc, mbuo nyei nzuih, mbuo nyei nzuih-baengx za'gengh ciouv yaac waaic haic. Mv baac mbuo sienx liuz Yesu, mbuo longc mbuo nyei nzuih taaih Tin-Hungh, weic zuqc Singx Lingh gunv jienv mbuo gorngv nyei waac bun mienh muangx haiz, za'gengh haiz kuh muangx haic. Naaiv dauh youz, naaiv dauh gorx, naaiv dauh dorc, naaiv dauh ong, naaiv dauh gux, ih zanc ninh tiuv mi'aqv. Naaiv se Giduc mienh. Mv zeiz gorngv mbuo sienx liuz Yesu, mbuo nyei nzuih yaac mv gaengh tiuv, gorngv nyei waac yaac gorngv waac-zanc, fai gorngv maiv zien, zorngv pa'li-pa'laaix nyei waac. Naaic bun cing maiv taaih Tin-Hungh, bun cing mbuo maiv duqv longc mbuo nyei ziangh maengc taaih Tin-Hungh. Hnangv haaix nor haih buatc Singx Lingh nyei gong yiem mbuo nyei maengc? Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, Baulo sai-diex oix kuinx Giduc mienh yiem Ko^lin^to, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo maaih nyei ziangh maengc oix zuqc longc ninh mbuo nyei maengc, weic zuqc ninh mbuo nyei maengc benx Tin-Hungh nyei singx dinc, dongh maaih Singx Lingh yiem ninh mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Weic naaiv oix zuqc longc taaih Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih longc meih nyei maengc taaih Tin-Hungh nyei fai? Mbuo aengx nzuonx mingh yiem Da'yietv Ko^lin^to da'faam zaang 17 yiemc. Yiem naaic mbuo duqv buatc taux da'nyeic nor hoc dauh. Da'nyeic Tin-Hungh nyei singx dinc se hnangv nor, se cing-nzengc nyei. Yiem 17 yiemc Ging-Sou gorngv, se gorngv haaix dauh zoux waaic Tin-Hungh nyei singx dinc, Tin-Hungh oix mietc wuov dauh, weic zuqc Tin-Hungh nyei singx dinc cing-nzengc nyei. Meih mbuo yaac zoux ninh nyei singx dinc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih caux yie mbuo lomh nzoih zoux Tin-Hungh nyei singx dinc. Tin-Hungh nyei singx dinc se cing-nzengc nyei. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, ih hnoi Tin-Hungh mbuox meih mbuox yie gorngv, meih caux yie zoux Tin-Hungh nyei singx dinc dongh oix zuqc zoux cing-nzengc nyei mienh. O mienh muoz-doic, ih jaax hnoi gorngv taux cing-nzengc nyei jauv, za'gengh maiv hungh hec dongh Giduc mienh haih maaih maengc cing-nzengc. Weic zuqc mbuo maaih internet nyei jauv fai maaih mangc bieqc cuotv nyei jauv, Saadaan longc ziex nyungc za'eix dongh mbuo koi mangc nyei jauv. Nzunc baav ninh maiv duqv maaih qangx, mv zeiz longc hnyouv oix mangc, mv baac ninh ganh cuotv daaih bun mbuo mangc, oix mangc ganh norm nyungc, mv baac ninh cuotv daaih hoic zuqc mbuo nyei m'zing, se aqc bun mbuo. Mv baac mbuo zuqc daux gaux tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh gunv jienv, mv dungx bun naaic deix jauv haih njiec nzungh yiem mbuo nyei hnyouv, zoux bun mbuo maaih hnyouv hanc oix naaic deix jauv, liuz bun mbuo zuqc koux hlopv. Mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi se gorngv haaix dauh fioux ganh nyei maengc cing-nzengc, haih goux duqv ganh nyei hnyouv m'zing hnamv nyei jauv cing-nzengc nor, wuov dauh wuov laanh mienh Tin-Hungh za'gengh oix longc ninh. Mv baac weic haaix diuc Tin-Hungh maiv haih longc mbuo nyei ziangh maengc? Weic zuqc mbuo yiem baamh gen nyei jauv, mbuo buatc nyei jauv, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic fai yiem mbuo baamh mienh nyei ziangh maengc maiv maaih cing-nzengc nyei jauv cingx daaih Tin-Hungh maiv haih longc. Fih hnangv nyei, Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei maiv longc dongh maiv cing-nzengc nyei mienh zoux Tin-Hungh nyei gong. Se gorngv meih oix bun Tin-Hungh longc meih nyei ziangh maengc, meih oix zuqc maaih hnyouv cing-nzengc, Oix zuqc hnoi-hnoi daux gaux fai muonz-muonz ndaangc-njormh tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh, tov Ziouv nyei Yesu nyei nziaamv nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh nzaaux nzengc mbuo nyei hnyouv, nyie daaih lungh ndorm jiez sin daaih caux Tin-Hungh jiu tong gorngv waac. Oix zuqc nyiemc zuiz bun Tin-Hungh nzaaux nzengc mbuo nyei ziangh maengc. Ih hnoi Ziouv aac, tov meih longc yie haih zoux ei Tin-Hungh nyei zien leiz, haih bun yie nyei ziangh maengc dongh cing-nzengc nyei, dongh Tin-Hungh haih longc duqv nyei. Weic naaiv mbuo cingx daaih benx dongh Tin-Hungh longc duqv nyei mienh. Mv baac se gorngv mbuo nyei maengc mv duqv nzaaux nzengc bangc Tin-Hungh nyei nziaamv, bangc Ziouv Yesu nyei nziaamv, mbuo hnangv haaix nor haih cing-nzengc, Tin-Hungh hnangv haaix nor haih longc duqv mbuo nyei maengc? Weic naaiv ih jaax hnoi se gorngv mbuo fioux mbuo nyei maengc cing-nzengc, Tin-Hungh oix longc mbuo nyei ziangh maengc. Weic zuqc yiem da'cietv da'betv jiez gorn mingh mbuo buatc taux naaiv norm jiu-baang maaih maiv luonx horngc nyei jauv cuotv daaih, weic zuqc ninh mbuo sienx liuz Tin-Hungh mv baac bun aapv eix gunv ninh mbuo nyei ziangh maengc. Cingx daaih Baulo kuinx naaiv deix sienx Yesu nyei mienh. Mienh muoz-doic, ih jaax hnoi nyei lungh ndiev maiv gunv mbuo yiem zuqc haaix norm deic-bung, maiv gunv mbuo nyei guoqv ndongc haaix butv zoih fai guoqv ndongc haaix longx, nda'haaix njien-youh orn-lorqc, naaiv deix jauv maiv zeiz bun mbuo haih cing-nzengc. Gunv guoqv zaangc njien-youh orn-lorqc baamh gen maaih njien-youh orn-lorqc jienv mingh, hungh hec haic bun mbuo baamh mienh haih hungh hec zoux zuiz camv jienv mingh, haih hungh hec maiv cing-nzengc camv jienv mingh. Mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi meih maaih haaix nyungc zuiz hoic zuqc meih, bun meih maiv cing-nzengc, meih ganh oix zuqc daux gaux nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, fai haih lorz fin-saeng dongh meih bungx hnyouv caux ninh gorngv waac, fai caux doic dongh mbuo bungx hnyouv haih nyiemc mbuo nyei zuiz bun mbuo nyei doic liuz siou jienv daux gaux caux Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv yie ganh yaac fih hnangv oix zuqc faix fim. Se gorngv yie nyei ziangh maengc maiv cing-nzengc, Tin-Hungh yaac maiv haih longc. Weic naaiv ndorm zinh nziouv hmuangx, muonz-muonz yie ganh oix zuqc daux gaux zaah yie nyei hnyouv. Maaih haaix nyungc zuiz yie nyiemc zuiz gueic njiec yiem coux daux gaux. Nyie daaih yie yaac fih hnangv nyei oix zuqc bangc Tin-Hungh nyei qaqv gueic njiec nyiemc zuiz lorz Tin-Hungh. Ih hnoi maaih haaix nyungc tov Ziouv korv-lienh nqaeqv jienv, weic zuqc mv zeiz hnangv naaic yie baamh mienh maaih ziangh hoc haih zuqc Saadaan seix, maaih ziex nyungc mbuo hnamv maiv zaaic nyei dorngx haih zuqc Saadaan nduov mbuo zoux dorngc, fai mbuo ganh nyei aapv eix oix nyei jauv haih zoux bun mbuo leih go Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv gunv mbuo zoux jiu-baang mienh, mbuo zoux fin-saeng fai zoux haaix nyungc mienh, mbuo mouz laanh mienh oix zuqc kaux bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Weic naaiv zoux Tin-Hungh nyei singx dinc se oix zuqc cing-nzengc. Da'faam, mbuo nzuonx daaih yiem Ging-Sou nyei waac, Da'yietv Ko^lin^to 3 zaang 18 mingh taux 20 yiemc. Da'faam norm hoc-dauh yiem naaiv Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh nyei singx dinc maiv dungx nduov ganh. Yiem 18 mingh taux 20 gorngv, haaix dauh maiv dungx nduov ganh. Yiem meih mbuo naaic maaih haaix dauh ziux ih jaax nyei za'eix funx ganh maaih cong-mengh nor, wuov dauh oix zuqc nyiemc ganh hngongx, cingx daaih za'gengh haih maaih cong-mengh. Weic zuqc baamh mienh funx cong-mengh nyei, Tin-Hungh buatc se hngongx nyei. Hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, hnangv nor, Tin-Hungh longc cong-mengh mienh nyei cong-mengh zoux koux hlopv ninh mbuo ganh. Aengx maaih joux waac gorngv, Ziouv hiuv duqv cong-mengh mienh hnamv cuotv nyei sic se maiv lamh longc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih jaax hnoi mbuo funx mbuo baamh gen lungh ndiev mienh za'gengh hoqc hiuv nyei jauv camv buangv lungh ndiev. Maaih ziex nyungc dongh loz-hnoi mienh maiv hiuv, ih jaax hnoi hiuv ziex gouv. Maiv gunv zaah lungh zaah ndau, zaah koiv zaah hnyouv, buatc hiuv nzoih hiuv toux nyungc-nyungc. Mienh muoz-doic aac, cingx daaih bun mbuo mienh maaih wuonh zaang nyei jauv camv jienv faaux. Hnangv yiem Da'yietv Ko^lin^to 8 zaang 2 yiemc yie oix doqc bun mbuo muangx oc. Ging-Sou gorngv hnangv naaiv, Se gorngv maaih haaix dauh hnamv daaih ninh hiuv duqv yietc nyungc, ziux ninh horpc zuqc hiuv nyei, ninh corc maiv gaengh hiuv. Mienh muoz-doic, haaix dauh funx fai ziux hiuv duqv gorngv ganh hiuv yietc nyungc liuz ziux ninh horpc zuqc hiuv nyei, ninh maiv gaengh hiuv. Fai se gorngv mbuo funx mbuo ganh se hnangv haaix nor, ongx fai zaanv dongh wuom buangv nzengc nor, maiv haih dapv wuom duqv zeiz nyei fai? Mv baac se gorngv mbuo funx mbuo nyei maengc hnangv zaanv fai hnangv ongx dongh maaih deix yietc buonc wuom hnangv liuz aengx caux zengc kungx nyei liuz nor, mbuo haih dapv wuom, aengx haih zaangh wuom duqv yiem mbuo nyei zaanv. Mv baac se gorngv buangv mingh nor, hnangv haaix dapv duqv? Naaiv nor eix leiz se dongh naaic, mbuo oix zuqc nyiemc ganh, oix zuqc nyiemc ganh hngongx. Ganh mv zeiz maaih cong-mengh, maiv maaih banh zeic. Ih jaax hnoi baamh mienh funx ganh maaih cong-mengh haih mingh tin-dorngh, ganh maaih cong-mengh haih maaih za'eix, haaix nor fiou gong-daqv mingh taux tin-dorngh, zoux kuv sic mingh taux tin-dorngh, naaiv se baamh mienh hnamv nyei jauv. Mv baac ei Tin-Hungh buatc, naaic se benx hngongx nyei jauv. Naaic se buatc maiv lamh longc, maiv haih tengx ganh, maiv haih njoux ganh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv meih benx yietc dauh dongh funx gorngv meih haih fiou gong-daqv mingh taux tin-dorngh nor, ih hnoi Tin-Hungh mbuox meih gorngv, meih se bieqc hnyouv dorngc. Meih hnamv nyei jauv se maiv lamh longc. Meih fiou gong-daqv maiv haih tengx meih. Meih zoux kuv sic maiv haih tengx meih faaux tin-dorngh. Naaiv se Ging-Sou nyei waac. Tin-Hungh funx mienh nyei cong-mengh se benx maiv lamh longc, se benx hngongx nyei cong-mengh, maiv haih tengx mbuo ganh duqv faaux tin-dorngh. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih paaiv Yesu njiec naaiv baamh gen, mienh muoz-doic aac. Weic naaiv weic haaix diuc mbuo oix zuqc sienx kaux Yesu? Weic zuqc mbuo nyei cong-mengh maiv haih tengx mbuo, maiv haih dorh mbuo faaux tin-dorngh. Mbuo cingx daaih oix zuqc nyiemc mbuo se hngongx, mbuo ganh maiv maaih banh zeic haih mingh taux tin-dorngh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, cingx daaih Tin-Hungh nyei zien leiz, dongh maiv sienx nyei mienh funx benx haaix nor hngongx nyei doz fai hngongx nyei kuv fienx. Mv baac weic duqv njoux nyei mienh, naaiv se njoux en. Weic duqv njoux nyei mienh, naaiv se Ziouv nyei kuv fienx. Naaiv se benx za'eix, benx yietc diuh jauv dorh mbuo faaux tin-dorngh. Mienh muoz-doic aac, Ging-Sou gorngv Tin-Hungh longc cong-mengh mienh nyei cong-mengh zoux koux hlopv ninh mbuo ganh. Ih jaax hnoi mienh funx nyei jauv, mienh sienx nyei jauv, dongh ninh mbuo funx gorngv benx cong-mengh, bun ninh mbuo benx kuv mienh, bun ninh mbuo haih faaux tin-dorngh. Ninh mbuo hnamv nyei jauv zoux hnangv koux hlopv zuqc ninh mbuo ganh. Ninh mbuo funx gorngv ninh mbuo fiou gong-daqv liuz faaux tin-dorngh. Cingx daaih kungx fiou gong-daqv maiv kangv sienx Yesu, ziouc benx hnangv koux hlopv zuqc ninh mbuo nyei hnyouv, hlopv zuqc ninh mbuo nyei lingh wuonh. Fai ninh mbuo gorngv zoux kuv sic gaux aqv, fai mingh sienx Ziouv siangx, mingh baaix mba'hnoi, mingh zoux ziex nyungc, mbuo Iu-Mienh mingh sipv mienv zeiz nyei fai? Hnamv daaih sipv mienv tengx mbuo duqv faaux tin-dorngh mv hiuv aqv. Zuqc mingh sipv mienv maiv kangv goiv hnyouv, maiv kangv sienx Yesu, mingh sipv mienv, mingh sipv mienv hnangv nor. Weic sipv mienv nyei jauv zoux hnangv koux nor hlopv jienv mbuo Iu-Mienh, mienh muoz-doic aac. Ih hnoi meih maiv gaengh sienx Yesu nor, meih sipv nyei jauv, meih zoux nyei sic, meih gaav laaic duqv haih tengx duqv meih. Naaic se benx koux hlopv zuqc meih ganh. Liuz meih maiv haih daaih taux Ziouv nyei kuv fienx. Weic naaiv Tin-Hungh oix bun meih sienx Yesu, oix bun meih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Meih zuqc nyiemc, meih zuqc sienx kaux Yesu cingx daaih haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Mienh muoz-doic aac, liuz setv mueiz weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv daaih, yie oix bun mbuo maaih qangx aengx mangc taux mbuo dauh dauh dongh sienx Yesu nyei mienh se zoux Tin-Hungh nyei singx dinc da'yietv. Zoux Tin-Hungh nyei singx dinc se maaih Singx Lingh yiem mbuo gu'nyuoz. Da'nyeic, zoux Tin-Hungh nyei singx dinc se oix zuqc cing-nzengc, benx cing-nzengc nyei mienh. Da'faam, zoux Tin-Hungh nyei singx dinc maiv haih nduov ganh. Oix zuqc funx fai nyiemc Tin-Hungh nyei za'eix, kaux Tin-Hungh, maiv kaux ganh nyei banh zeic. Liuz da'feix, maiv dungx zorqv haaix dauh baamh mienh daaih bungx waac-maux. Yiem 21 mingh taux 23 gorngv, Hnangv naaic maiv dungx zorqv haaix dauh daaih bungx waac-maux. Maanc muotc benx meih mbuo nyei, maiv gunv Baulo fai Apollo fai Bide fai naaiv norm baamh gen, maiv gunv ziangh fai daic, ih jaax hnoi fai nqa'haav hingv, yietc zungv se meih mbuo nyei. Meih mbuo yaac zoux Giduc nyei, Giduc yaac zoux Tin-Hungh nyei. Mienh muoz-doic aac, mbuo zoux Tin-Hungh nyei singx dinc. Tin-Hungh nyei singx dinc nyei mienh se maiv dungx zorqv haaix dauh baamh mienh daaih bungx waac-maux. Maiv gunv benx Baulo dongh zunh kuv fienx gormx lungh ndiev, fai maiv gunv benx Apollo, fai maiv gunv benx Bide, haaix dauh yaac fih hnangv nyei. Mv deix yietc zungv gong-zoh fai Tin-Hungh nyei kuv mienh, Tin-Hungh nyei douc waac mienh, mbuo maiv haih bungx waac-maux weic naaic deix mienh nyei ziangh maengc. Mv baac mbuo ceng Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh zoux gong yiem Baulo nyei ziangh maengc. Mbuo ceng Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh zoux gong longc Apollo fai longc Bide zoux Ziouv nyei gong. Mbuo taaih Tin-Hungh, bungx waac-maux, ceng Tin-Hungh weic Tin-Hungh longc baamh mienh zoux Ziouv nyei gong. Maiv gunv naaiv norm baamh gen ziangh fai daic nyei haaix nyungc, mbuo maiv haih zorqv daaih zoux benx bungx waac-maux fai benx bun mbuo zaangc nyei jauv. Weic naaiv ih jaax hnoi mienh zorqv ziex nyungc dongh liepc daaih zoux Tin-Hungh zaangc. Weic naaiv mbuo se zoux Giduc nyei. Tin-Hungh se zoux Ziouv gunv nzengc yietc zungv maanc muotc. Mbuo haih bungx waac-maux se nduqc nyungc waac-maux se taaih Tin-Hungh. Bungx waac-maux gorngv taux Ziouv Tin-Hungh bun Yesu njiec naaiv baamh gen njoux mbuo lungh ndiev mienh. Mbuo haih bungx waac-maux taux Ziouv Yesu zoux nyei jauv hnangv. Mienh muoz-doic aac, meih caux yie, Ging-Sou mbuox mbuo gorngv mbuo se zoux Tin-Hungh nyei singx dinc. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei singx dinc, mbuo oix zuqc longc mbuo nyei maengc taaih Tin-Hungh. Yiem mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic oix zuqc cing-nzengc, oix zuqc bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc yiem mbuo nyei ziangh maengc. Ih hnoi meih muangx liuz Ging-Sou nyei waac, meih haiz Singx Lingh zoux gong yiem meih nyei hnyouv nyei fai? Meih haiz maaih haaix nyungc dongh meih oix daux gaux caux Tin-Hungh maaih nyei fai? Meih muangx liuz Ging-Sou nyei waac ih hnoi, se gorngv meih haiz meih oix goiv hnyouv sienx Yesu weic zuqc meih maiv gaengh sienx Yesu nor, maiv dungx zuov. Naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong. Meih gunv koi meih nyei hnyouv daux gaux, Tin-Hungh caux meih gorngv waac. Koi meih nyei hnyouv zipv Ziouv nyei Singx Lingh bieqc daaih yiem meih hnyouv. Mv baac se gorngv meih sienx liuz Yesu mv baac leih go Tin-Hungh, ih hnoi meih muangx haiz Ziouv nyei zien leiz nor, meih oix goiv hnyouv aengx nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, meih gunv daux gaux, mv dungx guangc ziangh hoc, mv dungx zuov, weic zuqc Tin-Hungh hnamv meih. Tin-Hungh oix bun meih za'gengh benx Tin-Hungh nyei singx dinc dongh cing-nzengc nyei, dongh maaih Singx Lingh buangv nzengc yiem meih nyei maengc. Tin-Hungh oix longc meih nyei maengc. Tin-Hungh oix longc meih. Meih a'hneiv bun ninh longc nyei fai? Mienh muoz-doic, Tin-Hungh oix longc mbuo Iu-Mienh zoux Ziouv nyei gong, mv zeiz daan zoux fin-saeng hnangv. Tin-Hungh oix longc mbuo dauh dauh dongh goiv hnyouv sienx Yesu nyei mienh. Tin-Hungh hnangv haaix nor longc mbuo duqv, mbuo zuqc benx cing-nzengc nyei mienh. Ih hnoi se gorngv Singx Lingh dongz meih hnyouv, meih gunv daux gaux. Mbuo longc diqv dien ziangh hoc daux gaux caux Tin-Hungh orqc. Liuz ndie yie daux gaux guonc. Se gorngv haaix dauh maiv gaengh sienx Yesu, meih gunv yiem hnyouv meih daux gaux tov Yesu bieqc daaih yiem meih hnyouv. Sienx liuz Yesu nyei mienh, meih daux gaux tov Tin-Hungh dorh meih haih longc meih nyei maengc taaih Tin-Hungh. Maaih haaix nyungc dongh meih zoux zitc zuiz Tin-Hungh, ih hnoi tov meih nyiemc zuiz bun Tin-Hungh oc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, meih za'gengh hnamv haic yie mbuo Iu-Mienh. Meih hiuv duqv yie mbuo nyei cong-mengh nyei banh zeic maiv haih tengx yie mbuo duqv faaux tin-dorngh. Yie mbuo hnamv nyei jauv, baamh mienh hnamv nyei jauv, benx hnangv koux hlopv zuqc yie mbuo ganh nyei hnyouv, bun yie mbuo maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac Tin-Hungh bun Yesu njiec naaiv baamh gen, bun yie mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc se sienx kaux Ziouv Yesu. Ziouv aac, ih hnoi meih njaaux yie mbuo gorngv, yie mbuo se Tin-Hungh nyei singx dinc. Yie mbuo maaih Singx Lingh yiem yie mbuo hnyouv gu'nyuoz. Weic naaiv yie mbuo oix zuqc benx cing-nzengc nyei mienh, dongh Tin-Hungh longc duqv. Ziouv aac, tov meih nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx. Ih hnoi dongh meih zoux gong bun muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx naaiv norm ziangh hoc nyei mienh, maiv gunv ninh mbuo yiem haaix muangx, Ziouv aac, bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, bun ninh mbuo hiuv duqv dingc taux Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv, bun ninh mbuo zipv meih nyei Njoux Ziouv benx cing-nzengc, longc ninh mbuo nyei maengc taaih Tin-Hungh. Tov Ziouv ceix fuqv yie mbuo zuangx Iu-Mienh jiu-baang, bun Iu-Mienh jiu-baang haih souv jiez sin daaih, za'gengh benx Tin-Hungh nyei singx dinc, buangv nzengc Singx Lingh yiem ninh mbuo nyei maengc, zoux cing-nzengc yiem baamh gen, yiem maanc sic taaih Tin-Hungh. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv kanh korv-lienh yaac ceix fuqv yie mbuo zuangx Iu-Mienh jiu-baang. Laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv zuangx Iu-Mienh. Dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv. Baengh orn oc, mienh muoz-doic aac. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.